Artigaud. La musique. Bonjour Pierre de Bourknecht, comment allez-vous? Hakuna Matata. Ah, Hakuna Matata, mais quelle phrase magnifique! Quel chant fantastique! Que l'on va parler aujourd'hui du Roi Lion, car vous l'avez peut-être appris cette semaine, grâce au buzz orchestré par Disney et la sortie d'une première bande-annonce, il va y avoir un remake du dessin animé. Alors aujourd'hui, j'aimerais vous parler de la musique du Roi Lion, une musique composée par Hans Zimmer et qui a reçu un Oscar à l'époque. Précisément, j'aimerais vous montrer à quel point le compositeur s'est inspiré de la musique classique pour la créer. C'est spécialement flagrant dans une séquence qui, depuis 1994, a fait pleurer tout le monde, les enfants comme les parents, celle de la mort de Mufasa, le papa de Simba. Le passage musical s'appelle « To Die For ». Il dure près de 5 minutes et on y retrouve, selon moi, au moins 6 pièces du grand répertoire, dont 3 requiem. Hakuna Matata! Alors la séquence, rappelez-vous, commence par l'arrivée d'un troupeau de gnous détourné par l'horrible Scar pour écraser son neveu Simba. On entend alors ces voix. Oui, c'est une sorte de cluster choral, un accord indéterminé, une sorte de masse sonore comme ça, qu'on retrouve dans tout le requiem de Ligeti. Par exemple ici. C'est ce qu'il y a dans 2001 l'Odyssée de l'espace. Tout à fait, quand à la fin du film, il se rapproche du trou noir. Première Exactement. référence donc, le requiem de Ligeti. Ensuite, Simba, le petit lion, tente de s'enfuir, poursuivi par le troupeau des gnous. Alors je prétends que ça ressemble fortement, par l'orchestration, la tonalité, les rythmes, au Dies Irae du Requiem, cette fois de Verdi, 1874. Oh, complètement. Lynn. Oui. C'est le plus théâtral des Requiem. Ouais. Bon, déjà 2 Requiem. Ensuite, quand Mufasa, le papa, arrive dans la vallée pour tenter d'extirper son fils du troupeau des gnous, on entend ce thème joué au trombone. Curieusement, c'est presque identique au thème principal du Lac des Cygnes de Tchaïkovski, joué également au trombone. Totalement. Bon, alors je dois avouer que je ne suis pas sûr de comprendre le lien entre les cygnes et les lions. Peut-être parce que Mufasa est accompagné ici de son frère, le traître Scar, comme Odette et Odile, cygne blanc, cygne noir, exactement, dans le ballet de Tchaïkovski. En tout cas, c'est la même mélodie. Jugez plutôt, je remets le Roi Lion et le Lac des Cygnes. Voilà, encore un morceau. Mufasa continue de se débattre désespérément au milieu des gnous pour sauver son fils. Un chœur chante alors cet air. Encore un requiem. Ce sont les notes du Lacrimosa du requiem de Mozart, non ? Ça, c'est tellement beau, ça. Même Michel pleure. Si vous n'êtes pas convaincu, écoutez le Roi Lion à la même hauteur. C'est comme si Hans Zimmer annonçait la mort de Mufasa, parce qu'après il va mourir, il faut quand même le dire. Ouais, faut le dire. Ça fait la même mélodie, encore une référence. Mufasa réussit cependant à sauver son fils, oui, mais ensuite il tente d'échapper aux gnous en grimpant à une falaise, le fou. Son frère, malheureusement, l'attend en haut, le méchant frère, et le pousse, après lui avoir dit cela. Longue vie au roi. Cri du fils, cri du père, mais c'est le final de Don Giovanni, de Mozart. Quand le séducteur est précipité dans les enfers et que son valet Leporello crie de peur. Bon, d'accord, là c'est un petit peu tiré par la crinière. Non, pas du tout. Non, pas du tout. Bon, on le compte. J'ai gardé le meilleur et le plus triste pour la fin, Oui. quand Simba découvre son père mort. Hans Zimmer, son père mort, donc mais Mufasa, c'est pas son prénom. Hans Zimmer reprend alors presque note pour note l'Ave Verum de Mozart. Tu te réveilles.
Il faut que tu te lèves. Ah. Viens, on rentre. C'est incroyable, mais c'est la même mélodie et les mêmes harmonies que l'Ave Verum. La preuve, on va écouter ce magnifique morceau de Mozart, cette pièce. Pa, il faut que tu te lèves. On est en larmes là et vous cachez notre chagrin. Quel plagiat, ce Timur. Incroyable, hein? Ah, c'est des références. Après, je ne sais pas si tout est conscient, hein. En plus, dans ce morceau, dans ce passage plutôt de cette pièce, Mozart, en fait, le chœur chante en latin « Sois-nous l'avant-goût dans l'épreuve de la mort ». L'épreuve de la mort du père de Simba, le clin d'œil ne pouvait pas être une coïncidence. Réécoutons juste le passage du Roi Lion à la même hauteur. C'est pareil, non, hein? Étonnant. Louche même. Du Shakespeare, puisque c'est quand même aussi une réinterprétation d'Hamlet, hein. Du Ligeti, du Tchaïkovski, du Mozart. Le Roi Lion s'appuie donc clairement sur les classiques. C'était une bonne idée, ça lui a permis d'en devenir un lui-même.